Omo hwnkhe eko yang side thepanai. O jagani thepai paikha do, hwnkhe yang rok thepaiya kho. Hello everyone, lamsogo norok jotono tei sani kwtal video o. Tini hinkhe ang kaisa ani kitchen ni mamwi sungnai nokni ganti nokni ta kaisa wall o thepajaknai order khlaimani. Eko kisa se order khlai tongo ang, hinkhe mono tini thepana hinwi tongo, hinkhe tabuk mono thepanai ang. Ani bwsai hinkhe toilet thangjak, bono naisingwi tongo ang tabuk. Ang bwsai se hinkhe thepai maya bwla. Omo jodi kaham hinkhe ang kwbangma nai thepanai hinwi tongo ang, tabuk just kisa se order khlaina kha ta, hinkhe mo hinkhe eko yang side thepanai. Ani ganti nok belai leta pata wngwi tongkha, mani rong rok change khlaijakya ta chwng. Hinkhe rong rok to tabuk change khlaiya hinwi tongo. Rong rok tei pore change khlaina hinwi tongo, tei change to khlainai. Hinkhe change khlaiya khoni mono tabuk thepai tongnai ta. Hinkhe jodi mo kaham hinkhe, product kaham hinkhe, ang kwbangma ani room o bo pai thepana hinwi tongo ta. Hinkhe ani bwsai phaikhe, ani bwsai toilet, hinkhe ani bwsai phaikhe chwng mono thepalainai ta. Tabuk khe ani bwsai phaikha, eko tabuk chwng thepana bagwi ready khlainai ta. Meter se mai ko asa. Mono ma khaknai ta, hai da. Lasa hai ta. Naigina bahai jani wngmano. Kenchi bukya sini. Ono suwarana. Omono ma sunai bwle. Omono chwng kaisa khwtwng nana nangmani. Chini oro peda putu kwrwi bwla. O tola o de rwnai. O tola rw khe agini kagwi thangbai na. Saka da rwnai. Saka bo mo saka rwna ta. Yang mo sakani simi rwna hinwi tong ta. Saimaya abo jodi kaham hinkhe, kaham khe kwphao hinkhe ang ani room o bo pai thepanai hinwi tong ta. Eko tabuk chwng nailai tongo. Boro. Olo sotonwi ranai. Bwswk jora lok naigena ta. Thwk thwkno thwkya se mo kisa se. Ang bo oroni simi rwi manwi paikha. Kaham hinkhe olo order khlai thepano. Abo khe chwng omono soi nakha ta, hinkhe tabuk chwng bo tabuk rawi tongo ta. Kokoi khe da ra saiman da. Yak kokoi wng thangna olo khe. Pita photo kwrwi chini. Idea bebak idea. Idea hinwi. Hinkhe chwng tabuk thepalainai, hinkhe Stand nai, stand phone. Chwng thepamani phunukliya ta, final o phunuksinai ta. Stand, stand. Stand nainai, phunuk nai thepamani do. Hinkhe ang phone stand se ma rwnai, chwng khoroknwi khoroknwi ma thepanai bwla. Video changnai bo kwrwi hinkhe ba. Omono ayang kisa khagwi swkang haikhe khaigladi. Nwng aro tamo loose kwrwi tongba, aro yakhadi. Nwng aro khadi. Hingke kisa phano khlaidi, hingke khapai phano khlai. Khlama khe paikha. Tei bai khe muchung ang bujokha. Tei bai bai khe abo rwjaknai bo ding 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 khe ang bai. Ang thamchi kam khe ang la ang mane sising sising mane nosto wngjak khe bo nosto wngjak khe bo bwrwi thung thung joljago. Chwng tabuk thepalai tongo do, hwnkhe thepamani rok norokno aswk phunukliya, direct thepa payakwi final o phunuksinai. So guys, eko naidi, tabuk hwnkhe o jagani thepai paikha do, hwnkhe yang rok thepaya kho. Ani bwsai bo dokano thangkha, hwnkhe bwsa bo thangkha 4ta, 4:30 baji khana tabuk. Hwnkhe bo dokano thangkha tok phalna hinwi. Hwnkhe ang bo saichung hwnkhe thepai maya, mo bebak chwng khoroknwi khoroknwi romwi thepalaimani ta, hwnkhe ang saichung bo thepai maya, hwnkhe ba chwng ani bwsai dokani phaikhe horo mairok chapaiya koi thepanai ta. Ani nogo sini tin jona phaijak borok ano disturb khlaimani. Eko naigidi. A norok lada pata wngwi tongkha. Hani se kok sai tong tiro. Pen bo twijak, pen bo twi twijak. Ang tabuk borok achukjak naidi. Mamwi songnai je achuk tongkha o jaga o age gas berao tang. Tabuk khe beraliya. O jaga bo kisa thepana hinwi tongmani. Hwnkhe norok bahai nangjakha sadi hinkhe naithok hinwi sakhe. Ang hinkhe to mane naima to naithokma to naithokjakha mane ang ani room o bo ang kisa thepanai omo mane order rwnai ang koyekdin pore ani room o hinkhe full thepanai da ang hinkhe tei ordek no hinkhe ani bwsai phaikhe thepasinai ani kwpalo thampui wari se motokwi tongkha hinkhe tabuk ang nokni kamrok khlainai hinkhe ani paplo bo thujak bwla tabuk to thepaliya aya ani bwsai phaikhe se thepasinai. O jagani manwi rok hai kheno tong sithung, direct horo thepa pai motor rokno sap khlai sinai ta. Tabuk khe ang ri rok rwnai, sal rok thangkha, ri rok rwjaya khongwi tongkha ta. Paplo to thumani se bwchaya kho. Nogo borok kwrwi, paplo bini nana borjak thangkha saimanya. Hinkhe ani bwsai hinkhe to tamo sanai dokan thangjak. Eko ani ri rok rwjaknai. Tabuk ri rok rwrwi nanai ta. Current bo kwrwi guys, tabuk khe ri rok rwrwi pai akoi ang swnamna naio do, current kwrwi. Eko tamo hwnai a rok swnamwi nagana. Current rok phaikhe nogo andra gundra wng tongkha bwla, current rok phaikhe mamwi songnai ta. Hinkhe ko a mangnwi tongmani, mono tabuk swnamnai. O a bai sotwi chana pho tini. Hinkhe a bai sotwi songna bagwi tabuk ang a swnamnai. So a rok swnammani hinkhe norokno phunugwi manglak do, a rok swnam paiya koi. Malai sinai ko ani a kotorma karfu. A swnamwi nagana. So guys, tabuk khe ang mamwi songsinai, a rok bo swnamwi yakwi paikha. Eko a swnamwi yakwi paikha, hinkhe tabuk khe mai songsinai. Current ta tabuk se phaio, current tei bo thangwi rwkha. Hai khe mai songnai. Andra kundra wng tongkha. Berainai belai kam se kwrwi hinkhe. Mai songna ani to kam se paiya. Tabuk khe current phaikha. Tabuk khe ang mai songwi tongo. Ani mai to koboti se hapta kholobna naikha. Tabuk khos kholobwi rwsinai. Eko bwtwi tabuk eko bwtwi hapkha ta. Tabuk kholobwi rwnai. Mai hinkhe kholobwi rwkha, hinkhe tabuk khe mui songna bagwi swtwi koroknai, swtwi kwthang, swtwi korogwi abai chanai ta. Ani selo chalogwi rwmani twi okhorwi tongkha, off khlai rwgwina. Sakha. Dud charwdi, dud tongkhe. Dud swnamjak tongmwla. Eko swtwi kwthang, hinkhe swtwi kwthangno tabuk twi chomwi rwnai, ha rok kangka thwkdu. Ha tongmwla. Tabuk twi chomwi rwnai. Horni mui bai kisa kisa songsinai. Aswk kwbang rwya. Kisa se rwnai. Ang ordek kaina hinwi tongo. Ordek kai rwnai khwnap, khwnap kai rwsinai bono. Omo twi rokno. Ordek kai rwnai. Ordek chanai, ordek kai rwnai ta. Phaisa chakha, aptwi songni ayang toi phaimani. Hinkhe tini phaisa chakhe dui bar chanai ta. Hinkhe tei rok hinkhe kai rwsinai. Olo chai manai jat. Chini nogo swtwi phangjak phano kwrwi. So guys, tabuk khe ang mai songwi paikha, hinkhe tabuk khe ang swtwi rok korongnai, swtwi tini khe huliya, tini khe mixer korok sinai ta, aswk dino hinkhe ang daily pata kotor hulo, mane togwi hulo ta, hinkhe tini khe mixer korok sinai, tini khe tabuk current bo phaikha, current disturb wngmani sini yang tini thango phaio, thango phaio hai wngo ta current, hinkhe tabuk no, tamo hwnai swtwi korongnai. Ha? Tamo? Tamno? Ada? Do. Ang le bebak ni rwpainai hinwi ta. Hwnkhe tabuk eko korogwi nagana duk. Swtwi korogwi tongmang tongmang se current thangwi rwkha eko. Kaham khe gorang ya kho o jagani, eko o jagani. Kaham khe gorang ya kho ta. Ang swtwi bukur bakar khukliya waisa korogwi rwkha eko. Aboni bagwi kisa bukur nukjagwi tongkha. Tabuk khe mui songna bagwi ready khlai sinai. Ang eko swtwi rok korogwi paikha. Eko kiyang khe a hwnkhe to seria jat si rwnai. Hwnkhe tabuk ang mui song sinai. Moso rok bo korogwi pai paijak ani. Guys, tabuk pura mui duita duita songwi tongo ang, tamo tamo song hwnmale. Eko yang hwnkhe swtwi bai a, hwnkhe yang hwnkhe tok bahan kosai tongo ta, tok bahan kosa, hwnkhe mo hwnkhe swtwi bai a. Hwnkhe pura pailiya wngwi tongkha ang. Eko hwnkhe mui songmani norokno phunukliya, direct songpai ang koi phunuksinai. So guys, tabuk khe ang mamui songpai khe, mamui songpai se mai chana hinwi tabuk chwng mai kholai tongo. Eko ani bwsai mai kholai tongo. Kamchwlwi kamchwlwi chumjaya mo hwnkhe swtwi bai a songjak, songwi paikhe ta. Chini nokbar bamsongno mai kholai rijak. Ama simi chaya kho. Hwnkhe mo hwnkhe eko naidi tok bahan songmani se aswk wngwi thangkha. Borok chakha bwla. Hwnkhe tabuk chwng tinjon chakhai ta oro ama, ani bwsai, ang tinjon chakhai ta chwng. Hwnkhe tabuk bo mai khurui tongo. Hwnkhe tabuk mai chanai. Eko tabuk khe mai chanai. Tok bahan, swtwi, hwnkhe mo hwnkhe diphuni ang songmani phatok mwkhwi. Eko mwkhwi bwlai. Mwkhwi bwlai ri songjak. Ang phatokno mwkhwi bwlai ri songjak khe mar khe thokjak. Eko bo mai chai tongo. Phiya la chai bo. Am hen. Phiya. Eko kisa sero hwnkhe ba. Eko kwlwi, kwlwi khobla. Oi, kwlwi. Aboni phiya bo. Bai phone kwlwi ko. Sai kari na manchi kari de nukho. Toka. Tamo. Phiya. Acha tamo. Sukde mai chaba khe mo thepnai da. Thepma jangnai no. Naigana bahai choli. Chwrai jephu. Chini nok kichik kichik tongo do. Chini nok kichik kichik tongo, background ignore khlai di. Babuni dol phaijak bwla. Dol phaiye ba borok kichik misa nung lai kha. Kok salai tongkha ta Manipuri. Hwnkhe mairok chabai gana, mairok chabai koi malai sina. So guys, tabuk khe mai chabai koi phaikha ang. Hwnkhe chwng mai chabai koi. Eko wala thepajaknai thepana hai tongmani ta hwnkhe. Pablok tabuk thujak, hwnkhe sai chwngnai ama bo bongni nogo thangjak ba. Aboni bagwi tini thepaliya, ani bwsai bo onek lengjak kha tini, bo sapung kam khlaikha. Sapung kam khlai se tini ban te ano bo ma soba khamno thepanani kisa, hwnkhe bo thuna muchungjak kha aboni bagwi. Hwnkhe mai chabai koi phaijak, hwnkhe tabuk bwkhwnai rok khalnai, ang khe mai chabai khe bwkhwnai rok khalwi ma thuo ta. Bwkhwnai rok khalwi tei mwkhang kisa misa manwi rok phulwi ma thuo. Hwnkhe tini ni video khe o jaga no mwthak sinai. Norok bo chini video o kwtal nai tongo hwnkhe please subscribe khaijakya hwnkhe subscribe khai rwdi and like rok comment rok khai rwdi. So norok bo next vlog o malainai. Tata.